Ok, dove andiamo Matti? Andiamo a un'isola grandissima Ma che gare! Ma che stronzo! L'isola dei pescatori, due giorni per vederla tutta C'è, l'abbiamo fatto! Miracolosamente senza neanche esserci sbagliati Che in generale noi facciamo sempre casino thought like it was a private show But I know you never saw me When the lights come on, and I'm on my own Will you be there to sing it again? Could I be the one you talk about in all your stories? Oh, una più pronta! Ciao! Dijon! Ma che bello stai! Che stupendo! And I'm on my own You said you wrote it for me Like it was a private show But I know your love is on the end When the lights come on And I'm on my own Will you be there? Will you be there? Can I be the one you talk about In all your stories? Can I be him? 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 I'm on my own